Çocuklarda geçmeyen sabah öksürüğü. Şimdi bu çocuk neden öksürüyor? Astım olabilir. Buna reaktif hava yolu deniyor. Bu çocuklarda bir astım testi yapmak gerekli. Yani bu çocuk niye duyarlı? Bir de spesifik immünoglobulin E bakılıyor çocukların kanında. Yani soya alerjisi mi var, ev tozu mu var? Bunu bilin bir kere. Yani en çok ev tozu, soya oluyor, yumurta proteini olabiliyor. Onun için spesifik immünoglobulin E baktırabilirsiniz. Eğer bu alerjini keserseniz düzelir. Deri testleri çok güvenilir bulmuyorum. Hani deriye şöyle yapılıyor ya, onlar değil. Ama en çok alerji ev tozu olabiliyor. Bu birincisi. İki, e, kortizonlu bir ilaç kullanıyorsunuz. Devam edin. Bir de reflüsü var mı bir bakalım mutlaka. Ya bu çocuk acaba reflüsü mü var? Reflü de astım benzeri bir durum yaratabiliyor. Yine kuru havalar, soğuk havalar çocuklarda astımı tetikleyebiliyor. Bir de sinüzit. Ya bu çocuğun acaba sinüziti mi var? Alerjik rinit. Ya bu çocuklarda şöyle bir şey size söyleyeyim. E, Astım aşıları var. Yani o çocuğun eğer polen alerjisi varsa ya da ne onun adı, bu ev tozu alerjisi varsa, bu alerjiyi eğer kolundan verdiniz mi o aşı çocuğun astımını önlüyor. Yani aşı da yaptırabilirsiniz buna. Alerji aşısı adı veriliyor.